吃几份早啊？四份。这玩意儿来呀，kita tutup. Dagingnya tuh lembut, luarnya crispy banget, ini kulitnya ya. 那是不是好卖完了，嫂？就剩了三个鸡腿了。嗯。哦。嗯。哎呀。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman aku mau promoin atau menjual Nona Manis. Banyak banget ya request Nona kue Nona Manis ini sama aku. Sekarang aku akan membikinnya. Yuk ikutin cara aku memasaknya ya. Yang pertama aku bikin bahan A ya. Ini ada santan 1200 ml. Aku menggunakan telurnya 6 biji ya. Ada gula pasir 660 gram. Pelan-pelan. Tepung protein sedang juga 660 gram. Ini bahan A ini kita aduk dulu ya. Bismillah. Jangan lupa kita kasih vanili ya, vanili biar wangi. Aku kasih 2 jemput aja. Lalu kita aduk sampai kalis ya teman-teman, jangan sampai bergerindil dia. Lalu kita aduk sampai gulanya meleleh atau menyatu sama santannya ya. Intinya jangan sampai bergerindil ya teman-teman, biar halus nanti kuenya. Adonannya udah kalis, udah licin. Ini adonan yang A kita sisihkan dulu ya. Aku mau bikin pasta pandannya dulu ya teman-teman. Daun pandan aku kemarin udah nyampe, maka aku pakai ini sekarang. Kita gunakan santannya ya. Oke, kita masak dia ya. Ini bahan B, air santan. Ini santannya teman-teman 1200 ml juga. Lalu ada tepung maizena 12 sendok. Udah teman-teman, kita matiin api ya. Lalu bahan B ini ke bahan A tadi kita satuin ya. Kita aduk dulu. Oke, udah kalis ya. Udah nyatu bahan A sama bahan B. Sekarang kita bikin flannya ya. Ada tepung maizena. Aku mau ngambilnya 8 sendok. 8. Ini 8 sendok tepung maizena ya. Lalu tepung terigu protein sedang 4 sendok, gula 4 sendok. Ini sendoknya sendok makan ya. Vanili setengah sendok. Ada santan 1600 ml ya teman-teman. Kita kasih garam biar gurih dia ya, biar 2 sendok teh. Oke teman-teman, flanya udah matang juga ya, udah kental. Kita matiin api ya. Oke teman-teman, adonannya udah di depan mata. Sekarang aku sebelum memasukin ke cetakan, aku mau ngolesin cetakan Putri Ayu aku, karena aku menggunakan cetakan ini, karena nggak punya cetakan yang lain. Mohon maaf ya cetakannya.
Bismillah. Kita nuangin adonan nggak sampai penuh ya teman-teman, karena ada flanya nanti. Aku menggunakan memasukin flanya pakai plastik segitiga ya teman-teman, karena aku nggak punya alat lagi. Oke. Kita kukus 20 menit aja ya. Kuenya udah dingin teman-teman, aku ada niat buat menyongkelnya di rumah aja. Karena apa? Karena cetakan aku bukan yang plastik. Kalau plastik dia gampang buat mengeluarkannya, karena cetakan milenium kayak gini ya agak sulit menurut aku. Tapi ini pikiran aku aja ya, apalagi aku ada waktu gitu. Jadi di sini aja, bismillah. Nah kayak gini teman-teman, aku takut nih. Agak pelan-pelan, takutnya pecah. Warnanya warna pandan asli ya, bukan pandan, maksudnya pewarna ya. Kalau pewarna pasti warnanya lebih cantik lagi. Yuhu. Lumayan lah ya. Kita tutup. Yuhu. Ayo kita promoin ya. Bismillah. Ini kue aku. Wah, angin agak kencang hari ini. Tintin, ayo teman-teman kita perkenalkan kue nona manis di China ini. Gimana menurut orang di sini rasanya? Apa beda sama kue Lumpur Lapindo? Atau sama menurut mereka? Ayo kita sama-sama liatin ya. Aku nggak tahu ya teman-teman bisa menjamin mereka bisa makan di tempat aku atau enggak. Soalnya di sini hari juga angin kencang. Aku takutnya cuman bungkus-bungkus aja gitu. Sama-sama kita lihat aja nanti ya. Karena aku juga nggak tahu gimana. Pocinya, jamyang, long pulang, long ah, pia long lah ah. Semakin dingin hari ini teman-teman. Bismillah. Aku ya Allah, mohon padamu. Selamat datang Food Truck Santi di China. Ayo. Ngeng. Dingin. Hep. Mei yo. Yo ma? Yo. Somo ji da shi? Jiu zha ji tui. Oh, yo. Na duo jian? 6 kuai jian yi ge. 6 kuai jian yi ge. A. Ai, shen shen you, ni mai wo. 6 kuai jian yi ge, mai chang chang. Chang chang. Kou wei bu yi yang, Indonesia. Xian you wo. Dui, wo zuo yi xia. Xian you wo neng shou ma? Neng. 我擦一下啊，这里我也好了，嗯，这么大，稍等啊，老爷，来一个尝尝，尝一尝，好吃来，好吃再来，对，好吃再来。
我放大。它这个做的是印度尼西亚口，我们你在汉堡店买的味儿不一样。辣不辣呀？不辣。不辣。这里不放辣椒。不辣椒。嗯。要几个呢，老爷？要一个。一个。看，吃个鸡爪很合适。这小鸡爪这么小点儿。鸡爪好。六块钱，鸡腿一个。这鸡爪都七块钱，是不是？鸡爪是三块钱。三块钱。这太小了。对呀。太小了。更皮。有没有肉？这是。没有肉。印度尼西亚。你多长时间？六分钟。六分钟，六分钟，能炸好吗？能炸。哎，老爷，后面有灯，你坐后面灯，坐坐。你去吧。Angin kencang teman-teman, tepung aku kalau di depan aku ini aku taruh berterbangan, jadi berantakan meja aku jadinya. Jadi aku minde, ngumpet-ngumpet kayak gini. Ini pasti laris manis. Kenapa? Karena orang tua yang datang duluan ke toko aku. Karena orang tua itu doanya mujarab kan teman-teman. Teman-teman, hari ini masak kuai dan goreng.啊，亚木国林啊，今天又加了一个乖努纳马尼斯，我翻译的名字叫香兰小蛋糕，6元一份儿，啊，其他的还是一样的。咱们的妈，哎呦，国林国林，这里给包装上，对，哎、对，给包装，稍等啊，老爷，装一装啊。来的都一样，摸一个就行呗。大这里是吗？哎，你两个呗，一人一个呗。我俩，他俩。啊，他俩，你一个，大爷。好，那你一个。啊。没有，我给大爷走，真怕。你直接叫大爷给你做，那不用哈，等会儿啊，给你找钱等会儿啊。6块钱。哎，6块钱一个。你要不要带大爷？不用带啊，我给你找钱啊。嗯。少你4块钱。大爷叔叔4块啊。嗯。Tadi kayaknya kakek-kakek berdua tadi teman-teman ada satu dia langsung makan comot kan, kayak dia nggak sabaran nunggu aku.Aku kalau orang nunggu-nunggu karena masak aku teman-teman, aku rasanya nggak enakan tau nggak. Jadi bawaan aku tuh pengen buru-buru. Apalagi dia orang tua kan. Dingin-dingin kayak gini makan goreng-gorengan tuh enak. Dia petang. Lai he fer 啊，够不够了？得取点的你啊。啊。有辣吗？微辣。一点点，好。少放粉，多放菜。好嘞。再给我弄个鸡腿啊。来个鸡腿，好。一片。哎，这个是什么？是内衣的那个。对，就是我发那个香兰小蛋糕，对。它这里软软里面。它里面有叶子，还有。多少一份？6块钱一份。那买两份。买两份啊。这样是多少？28。不要是，这个是甜的吗？对，对。来四盒。这里面是什么？叶子。都叶子。叶子。嗯。给他拿3个吧。拿3个啊。啊。好。18是不是？对。哎，好，行了，谢谢啊，谢谢。怎么了？还有要两份的蛋糕。真的。嗯，然后再炒一份河粉，一点点辣。朋友们，见底儿了。我想给你们看一下他们吃，但是结果好像是。他们看我发那个就是视频啊，可能很感兴趣，然后直接就是说直接定了给他们，风太大了今天。那这个是啥？我不想，我都是放点手机。
放点陈醋啊，放陈醋好吃哦。慢走啊。哈喽。嗯，小天好。今天是什么造型？小蛋糕。啥口味的？这是甜，叶子，叶子口。叶子口味。甜的吗？甜的。多少钱？6块钱一份。好嘞。这个刚刚一会儿就煎底儿了，刚刚还这么高，它没有了。我给你溜的。辣？你看，辣了吗？啊？辣吗？有辣椒两个，不是那个辣椒太辣了，他们有人订的，就是说吃不了，少一点点。那我没看到有辣椒啊。有两个，你看有两个。老辣了辣椒。好，拜拜。拜拜。什么刚才？炒河粉，点点了，还有蛋糕。是这个？啊。嗯。这个不错。22对。谢谢啊。itu yang ditanya sama teman-teman tuh, itu pakai Mac apa? Itu Mac yang dia pakai ya. Dia jualan keliling, dia pakai Mac yang kayak masjid-masjid itu loh. Jadi suaranya gede banget teman-teman.哎，炒个粉儿。嗯，辣有。辣吗？辣。来几个？一盒两个。要两个。要两个啊。两盒那个什么那个河粉儿微辣的。嗯，两盒河粉儿微辣。好。稍微等一会儿啊。要什么？你怎么了？不冷。冷啊。冷啊。早就开车下来了。那要什么东西？26。买对啊，买一份儿，两个吧，两个，好不好吃？好吃，好吃啊！是叶子做的，软软香香，甜一点。软软香香，甜甜。这个，对，两个。那个两个，好。少一档啊，美女。明天做什么？啊？明天做什么？明天不一定，你加不加群？没加群吗？不要紧，我也不回来。啊，不回来。啊，你是不是大连 啊, 对啊？我知道，刚才你就在那个抖音上跟我讲的。对，早啊，你这不好使，我跟你讲，不好使，真丢我手机了。那每天做的不一样。那咱得尝尝一下。不一定哪个就符合你口味。明天还做什么？明天不知道。现在不最近。我走了两趟。走两趟。对。你加微信吧。等一下，您想吃啊，来过来都能看到。到时候你能看到什么东西？你在哪天想吃，能看到过来。啊，多少？就这个呗。就这些呗。两个腿儿。啊，你那个小腿儿不要吗？还有什么好吃吗？好吃就好吃。不爱吃豆芽。不爱吃豆芽啊？不爱吃豆芽，你可以不放啊。可以不放豆芽。不是弄一个吗？来一个啊。行。好，行，来一个。这个了。行。要了啊。两个再吧。好。一共多少？34。哎，不对，不是34，我们34，啊，对，34，我就老是想那点10块钱的事，34对。那就再拿一个那个吧。再拿一个啊，好，正好抽个奖啊，确实。还这个就是今天做的那个吗？对，香兰叶做的那个吗？你可以尝一尝。我在泰国吃过香兰叶做的东西，但是你知道香兰叶？对呀。啊。这是香兰叶，就是搅碎了，然后榨出挤出来的汁儿。是吗？对，有意思。嗯。好吃吧？嗯。等等。这边有2盒。怎么样？感觉你够大问一下吧？如果我说好吃，给他吃。怎么样？怎么样？你跟阿嫂问你怎么样，好不好吃？是不是真好吃？好吃。好了啊，这个好，好，菜单啊，李玉。你好。我现在就为了吃，走哪都能去。哎，你都疯了。
这么多啊？没，我没有看到。那不是你，吓死我！你这一个吗？哎，这个是你的。你好，妈妈，我洗裤了，我得脱裤了。要什么的？你这没有拍脸，没有黑裤呀？有。有炒河粉，炒河粉，炒河粉啊！这是炒咖粉，炒这个。这个河粉，这种啊。滑滑的河粉，滑滑的，滑滑的。炸鸡腿就这个炸，用冰箱炸鸡腿上炸出来的。还有呢，印度尼西亚的小点心，小象兰小单口，这个你可以尝一尝啊。这个单口吗？全中国你吃不到的，不是全中国不知道，反正是你在东三省你吃不到的。这是我嫂子自己做，她印度尼西亚人，印度尼西亚人。一个应该十块钱的鸡腿，十块鸡腿，鸡腿六块钱一个，那省点呗。是二是吧？对。天冷了，手有点不好使。腿儿，两个。这个等会儿有人那个定了，他可能晚点拿。要什么东西？要两份这个，然后再来两个鸡腿。你是那啥啥味啊？哈迪亚你巴干布尼。哈迪亚巴布尼。哎呀！哇！哎呀，别动！喂，不能让你俩动呢。啊，不能。Wah, suamiku baik banget teman-teman. Kalau kalian suka ya, ini juga cocok buat hadiah ulang tahun, buat oleh-oleh saudara, mama, nenek, boleh ya ini. Ini cocok banget. Satu set ya. Ada cincin, ada gelang dan kalung, dan ada sertifikatnya juga. Ini cincinnya ini. Ini ada 3 sertifikat di atas. Nah, kalau kalian suka, langsung ke link kita aja ya. Di YouTube ada, di IG juga ada. Makasih Lakuan.你这样一顿刮倒了，我身上熬了羊，给他什么？给他弄去，拜拜。哈哈，骗子！粉儿，两份儿，辣。等会儿去留两份儿，咱要走。什么东西？炒河粉儿。要走的时候再炒。剩3个。今天就剩3份这个香兰小蛋糕，还有这个好吃啊！这个好吃啊！他们群里面人不都说好吃吗？我看对的，嗯，没吃。你看这个旁边那个颜色是用那个香兰叶砸出来的，不是色，香兰叶做的。那你就别回家吃啊！大姨再见，拜拜，再见，和轩哥再见。哎，咋去啊？走了啊，嗯。慢走啊！回家吃饭喽。这个人偷东西了，这是。不是偷东西，aku tuh bukan pencuri teman-teman, tapi angin angin kencang, jadi aku harus ngumpet buat megang tepung. 这手糊了，这手糊了，咋了？啊？这手糊了。糊了吗？嗯，几乎没那么看。Angin kencang, jadi aku memegang tepung itu harus di bawah. Oh, oke. Asal, 这个人说话特别有意思，刚蛋糕特别好吃，大家可以凑一份。本来想配个枣，吃完忘了配了。谢谢，你做吗？嗯，你给他做一下。你好。你好。来点什么？印度尼西亚炸鸡腿，还有香兰小蛋糕，送两份，还有那个炒河粉。这个是什么针？这是香兰蛋糕，就是印度尼西亚的一种糕点。啊，这两个是多少钱？这一份，这是两个一份，两个六块钱啊。好，那我就拿这个。拿这个，拿这两个呗。对。好，六块钱呗。啊，对。我看抖音上，我看做的那么好吃，那个。对，我和婷婷做的不一样，就是我不是说婷婷就是做的一样，就是婷婷做这个，你做这个。那个，我先拿这个。啊，你可以加个群，你加群，下次我做什么东西，你在群里能看到。啊，就是每天做什么。哎，对，你可以看到。早啊。嗯。哎，现在4:30。对呀。啊，5点下班来拿。那个，你再炒，等一会儿啊，
现在可以炒了，炒两份那河粉。我做吧。一份辣的，一份微辣，一份不辣。啊，好嘞。啊，他还要啊，这个也要一份。你怎么没有我们吃、啊？我也想吃不到了。嗯，我今天我还想给粉丝看看他们有人在那吃，结果订完了都，怎么办？Maaf ya teman-teman, kami enggak bisa tepat janji karena orang yang beli kue aku tuh semua dibungkus. Jadi yang enggak bisa melihatin ke kalian reaksi orang makannya. Tapi orang bilang di grup katanya enak. Nanti aku liatin ya SMS orang itu. Saya mau coba. Saya mau lah. Boleh.Nih, barusan ya ada yang udah bayar lewat grup ya teman-teman. Terus adek aku udah ngasih tahu aku, bukan yang nggak bayar mereka ya, tapi udah dibayar duluan. 鸡腿儿，哦，那什么，还有一份炒河粉辣的啊。三个啦。啊，还有一个炒河粉辣的。等一下一起住呗。可以。有的。对，就三份打包啊。好看看。拿过来这个。好，慢走啊。两个鸡腿是吧？我更要给你撞，我给你撞热乎，更炸出来。这鸡腿就剩那么些了。啊，对。不够吗？那个东西蛋糕我没吃着，我想吃个这个一会儿。好，等一下给你一个。咖啡。你想喝个咖啡啊？咖啡，我给你一个，你尝一尝一下。如果人很多喜欢咖啡，印度尼西亚咖啡啊，等一下我买了，你今天我给你尝一尝，好不好喝啊？送给你喝，尝一尝。谢谢。我给他撞半吧，撞半的吧，一起。我先我给那个。给阿哥的是吧？我知道。这个也尝一个，哪个好喝？还有一个黑的，这里黑的。哦。哎，你啊，东西好吃，人也好漂亮。谢谢，你也漂亮。哇哦，hari ini kompor aku ini hidup dua-duanya teman-teman. Biasanya nggak bisa hidup karena nggak tahu kenapa dia. Hari ini tumben dia hidup. Wah, jadi aku gunain deh. 这是几份儿着了？四份。哎呦，刚刚打了四个鸡蛋。嗯。Hari makin dingin di sini tuh. Kan ada panas. 冷，天冷了。嗯。哇。印度尼西亚有能看到吗？烤的时候就这么热的热气。这里热气呀。对。烟火气。哎，这里不辣，这里微辣。我记得这是不辣。Sorry。好的。这是大辣啊。嗯。哎妈，微辣。这是微辣，这里不辣吗？嗯，好，这两个人正好是一起的啊。嗯，好的。我给朋友们，我给他贴了个标签，不辣啊。这个大辣，伙计。好的。大辣是这个。你呢？什么辣？我不辣。变态辣。不要一样，等一下你又苦了。我不能苦。Barusan aku mau ngasih dia satu porsi kan.Karena tadi kue dia nggak bisa makan karena habis dijual, jadi satu porsi kecil pokoknya kayak ini. Kau mah? 这什么意思啊？不够啊，我就四份刚才，他说不够，我不知道在哪里。那你不算给我留的吗？啥的？伙计，你够不够？这还差不多，还一个腿儿，太小了这一份啥的。不好意思，没有啦。我先舔一口，别让你给我吃。那几个？几个鸡腿？那一个吧。一个。好，我给你做啊。对。对。加个都知道。一块二十。哦，看一十是吧？他在群里面吗？在。我们小吃群应该加。您可以加上，加上那小吃群。对。好，慢走啊。你这鸡腿哪弄的？人送给我。哇，你的鸡腿好不好吃？我尝尝才了。好香啊！dagingnya tuh lembut,
luarnya crispy banget, ini kulitnya ya. 但是不是好卖完了，嫂？就剩了三个鸡腿了。嗯。哦。嗯。哎呀。赶紧吃完干活啊。好的，老板。够吗？一口，这一口爽啊！明天我就给你多一点啊。嗯。我就这么一口粉，你给我放这么辣椒啊？不是你，不是你要大辣干啥吗？你少吃一点。我要苦等一下，好吃，好吃啊！鸡腿怎么样啊？哇，今天鸡腿老香了。你们看，我给你介绍一下，介绍一下，就俩腿了，这好好介绍一下，就两个嘞。你先被人订完了，就两腿了，两腿，两腿，两腿，这两个。爸爸，哎。你很家美又来啊？你去哪里啊？忙啊？啊？嗯。看我在这里。啊好，那挺长时间没过来。多少钱啊？十二。十二块钱。你想帮阿姨吗？好的，行啊。啊。太好了，感谢你了。我来给你收个摊儿。好的。哇，可以开车。嗯，开车啊。谢谢啊。啊，跟阿姨再见。拜拜。走了。嗯。Oke teman-teman, hari ini udah ludes. Udah ludes makanan aku karena barusan cowok itu langganan kita juga, tapi udah berapa hari enggak datang kan, hari ini dia datang. Jadi dia ambil ayam aku. Untung enggak dimakan poci semuanya. Cheng hao mei you ni shi guang a. Dui. Yaudah teman-teman, aku siapin dulu barang-barang, kita nanti balik ya. Karena ada pesanan 2 bungkus. Maksudnya 2 orang pembeli ya.我那个有一个人可能晚一点，他那个、晚一点放那边吧。晚一点，我给他、我跟他讲了，我说放到旁边去，到时候去旁边拿啊。嗯，好，去吧。Kita udah mau balik teman-teman, yang satu mungkin baru bentar lagi nyampe ke sini ngambil barang. Yang satu lagi kita nitip barang ke teman tetangga gitu maksudnya, karena dia agak malam sedikit ngambil barang, karena mungkin dia sibuk juga ya. Hello.给你留了就上最后一个，啊，两个河粉啊，一个辣，一个未辣，一个不辣啊。好。哎呦，慢走啊。那 sekarang kita bisa balik ya. Masir, sekarang. Alhamdulillah, kita udah nyampe di rumah ya. Karena hari ini jam 6 kita udah nyampe di rumah. Alhamdulillah makanan aku ludes semuanya.Karena kebetulan ada cowok tadi terakhir dia borong 2 ayam、karena 2 ayam itu mungkin kami lama balik tadi. Oh, hari ini ada apa pengalaman gak? Pengalaman aku udah beberapa hari ini aku lihat orang lebih suka cenderung kue-kue yang lembut dan wangi kelapa. Itu yang aku rasain. Mungkin orang putala deh. Iya, biasanya kalau kelapa ya aku bikin tapi gak banyak kan. Tapi akhir-akhir ini aku suka bikin yang berbau kelapa. Karena aku liatin orang di sini suka bangetKayak kue lumpur lapindo orang suka, putri manis apa nona manis orang juga suka gitu. Jadi orang utara yang nggak pernah makan ya makanya suka mending. Ya mungkin lebih apa pengen apa namanya? Coba ya. Coba pengen penasaran gitu. Penasaran tuh siapa cah? Sepesan itu. Sepesan 860 duit Indonesia. Alhamdulillah.谢谢波姐，可是你十几腿刚才两个了，够不够？没吃啊，没吃。有的了，teman-teman cukup sampai di sini video hari ini dan assalamualaikum, bye bye. Bye bye.